sawa Uri kusigaye unca kutamvugishije n'ibiki ushanda kuvugisha bimaririye none kuvugisha umuntu w'umugenzi nibi yo bari bantega nakunda nyaruka naho wowe uri kuranyaruka bisakuramutse umuntu w'umugenzi n'ibyiza hari niwe nakugira ikibazo ufise je ndiko ndanyaruka ngiye ico kibazo ufise basi none amakuru mperuka kumva kuri mwene wanyu ameze gute amakuru ameze gute je numvise ngaguma agenda ku mihana y'abantu wahasanze umukobwa munga musaba kabizi ubwo bizu abusaba kugira ngo mumarire nubwo biza busaba nivyo birakuraba wera bibikuraba wewe niwe babuhari we hari ubizo babu ega bamuhungu mwe murabagenzi byasabwa ndakubaza kugira ngo nkukungere ndamuhimpanura izo mpanuzi mwagute uzaje ucuragenda ukazimu oya ahubwo nashaka wenda gutume urumva untume je ndewe kubera muri makinisi ntamubona nimbaci yazimira nimba byagenze gute nashaka ndagutuma ugenda umumbwirira areke ugenda ashiragiza ubwo bizo rega bo usanga bamuheremwe n'ibihano hako ura komeye nyene harimo nabwo bimwibwirira ureke kungora naramubuze kabisa none umubura musange muhiri wabo nahuze ntaho nararangije wamubwira siko ntari urugo muhira rugaragara wana oya ubwo ikasibe bijya bituma no minsi byatwibye n'inkoko iri kirata muri no minsi wana hari ikibazo kinini cyane kasibe mahomu nje kureba urugo pere ntayice marira mwiwese kuzumanga n'ubugari wabumaze mu isafuriya hano guturitsa bena buriye cyane waburiye dogo bintu kwanza papa yagutumye biri he mbeba ni mwantumye nibi rero ko natakaye uva kuri gihumu kire kumara ubugari mu isafuriya ukana kuza bataye ibintu papa yagutumye bise byagiye Nyuma byagiye kubona wabitaye. Kimama reko ndakutumye inkuru. Aya makuru kutaburofa ngo ukaza ni papa yagutumye. Ivyo nyagupapaguzwa habi ivyo ariko kurimbaza urazi wewe ibintu uri kurakora ari. Hange no kuno wadusebeje twe umujyaro. Wewe uri bwo bajya kugurene nako nkimpene. Wabyumvi? Ukazotera amada uzomenya abana aho batrana. Hano sikeza kukwenena. Iriga banzu nyumve. Ivyo byo kuvugisha ngo ni kuri mukuru wanje. Ivyo ni kuri dusebye twe nk'umujyango. We hanyu uhugu mujya gutera ayo made gumutero bwenda ukwene na abakobwa abana. Nuko garaza nyaka. Reka ko nigiye kwijyamira mbisira. Ngari wawe.